il-qamar kien hemm siġra unika. Fuqha kien jikber frott li kien jismu darba il-konsonanti B, F, G, G, K, H, J, L, M, P, E, V, W iddeċidew illi jmorru vaganza sa fuq il-qamar. Kif dawn il-konsonanti waslu fuq il-qamar, kellhom ġuħ kbir fuqhom, hekk kif raw dan il-frott speċjali belawh minn dakinhar il-quddiem kelma li tibda bl-ittra tagħhom bdiet tieħu l-artiklu il. Naraw xi eżempji. Il-ballun. Il-fellus. Il-ġurdin. Il-gallettina. Il-kelb. Il-ħobża. Il-jott. Il-lumija. Il-muża. Il-papra. Il-qawsalla. Il-volpi. Il-werqa. Il-konsonanti C, D, N, R, S, T, X, Z, C bdew jimmissjaw lill-konsonanti ħbieb tagħhom u għalhekk iddeċidew illi jmorru vaganza fuq il-qamar ħalli jżuru lill-ħbieb tagħhom. Iżda ħadu żball fir-rotta u minflok fuq il-qamar spiċċaw fuq ix-xemx. Dawn il-konsonanti għamlu dwejjaq kbar. Ix-xemx biex tarhom kuntenti tagħthom rigal speċjali. L-artiklu li fih hemm inkluż l-ittra tagħhom stess. Iċ, id, in, ir, is, it, ix, iż, itz. Issa naraw xi eżempji. Iċ-ċiraża. Glu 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 glu. Id-dundjan. In-nemla. Ir-rota. Is-serp. Id-tigra. Ix-xemx. Iż-żunżana. Iċ-ċunnarija. Li jibdew bil-vokali A, E, I, O, U, I, E jew bl-itriqajn H jieħdu dan l-artiklu L
Issa ħanaraw xi eżempji. L-ajluplan. L-envelop. L-infant. L-ors. L-ovira. L-asfur. Lena.